Sola fide, faith alone. Faith alone ket ti panangitakder iti kinapudno, nga ti panakaisalakan ket libre, sagot ni Apo Dios or free gift ni Apo Dios kada tayo a tao. Iti panamati laeng ken ni Hesus Kristo, ket magunod tayo ti panakaisalakan nga saan nga kadagiti na imbag nga aramid tayo tao. Saan ana ibasan iti panakaisalakan tayo a tao, iti inaramid tayo. Tati panakaisalakan ket ni Apo Dios tinangaramid ket inted na nga sagot kada tayo kompleto. Awan ti intulong tayo ken ni Apo Dios tapno maisalakan tayo. Ni Apo Dios amin tinangaramid. Ana dagiti bersikulo tapno nadalin tayo pansinin tayo nga pudno in trabaho ni Apo Dios, free gift ni Apo Dios ti panakaisalakan kanya tayo. Gapo iti kastalaunay, John 3:16, apanagayat ti Dios ti lubong inted na ti bugbog tong anak na tapno ti sa sino man mamati ken kuana saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. May pakita launay gapo di panagayat ni Apo Dios inted na ti bugbog tong nga anak na. Gift ni Apo Dios kanya tayo. Libre. Ephesians chapter 2 verse 9. Saan yung ngay salakan ti bagyo gapo iti inaramid nyo. Insagot ti Diyos ti panakaisalakan nyo tapno awan mangipasindayag iti daytoy. So insagot ni Apo Dios awan ti magpasindayag tiyo kasi regalo ni Apo Dios di ay kanya tiyo. Nangimbag launay ni Apo Dios. Romans chapter 4 verse 4 kunana. Tiag trabaho matangdanan. Saan ang maibilang asagot ti tangdan na no diket tineged na. So naglawag launay nga nabilang trabaho matangdanan. Ngarod, iti pa nakaisalakan, awan tin trabaho tayo. Ayan na ngarod, diya ko natin tapno matangdanan tayo, tapno yakas takit tangdan. Diya nga panakaisalakan kanya tayo. Iti verse 5. Ti tao, nga agtalek iti pamati na, asaan nga iti aramid na, ngem mamati iti Diyos, ang mga bilang iti nakabasol nga awang basol na, bigbigen ti Diyos, ti pamati dahi ta tao, tapno maibilang nalinteg. So ti panamati na nga isunang kunana siya managbasulak bigbiget nga ni Apo Dios laeng di makaislakan kanya ta patcheck nga isuna lang ti makabael nga makaisalakan kanya hindi ta nga pamanamati na kat isugum kunana bigbigen ti Dios ti pamati dayta tao tapno maibilang nalinteg. May sapay nga bersikulo Romans chapter 5 verse 8 ingana 89. Ngen impakita ti Dios ti ayat na kada tayo iti managbasol tayo palaeng natay ni Kristo gapo kada tayo. Adda ba yung contribute tayo? Awan. Managbasol tayo palaeng natay ni Hesus Kristo para kanya tayo. Verse 9. Babaeng iti dara na napalinteg tayo iti sangwanan ti Dios. Adda pa yung ngarod. At adda pa yung ngarod maisalakan tayo tayto gapo kenkwana. Nagipag nagsayaat, di ba? Nga di panamati tayo lang ni Apo Dios itutik na tayo. Ti kinapudno nga ti panakaisalakan ket libre ang sagot ni Apo Dios kanya tayo. May di panamati tayo kani Hesus Kristo nga isinalang ti mga isalakan kada tayo. Romans 1 verse 17 kunana. Ta ipakaammo ti ebanghelyo at ti panangpalinteg ti Dios iti tao mangrugi iti pamati ket agpatingga iti pamati. Kas kuna tinasantuan asurat agbyadto ti pinalinteg ti Dios babaen iti pamati. Iti pamati awan ti trabaho ti jay awan ti encounter part ti tapno kasta kun natin nga makompleto ti panakaisalakan tani Hesus Kristo inanamin niya nga kompleto tapno iti kasta madan ti biag ngagnanayon sagot ni Apo Dios kanya ti gift di panakaisalakan nadda kanya ti when tanamati ti patyen ti awan iti contribute ti encounter part ti para iti panakaisalakan tayo. Ngarod, gaputan ni Apo Dios amin nakaramid. Bigbigan tayo ngarod, nga di panakaisalakan nga intendment ni Apo Dios kanya tayo. Talaga nga kaya na tayo nga isalakan. Nga pinagbalin na tayo nga nalinteg, alayin na tayo talaga kani Apo Dios. Sangkit niya nga agduwa-duwa. Kano mamingsan kami, adu-dagi agduwa-duwa. Saan nga talek yung panakabalin ni Apo Dios. Baka alanganin man, masapol nga iplas at dapat iti aramidek tapno iti kastakit. Makompleto nga may isalakan na insulto dayta. For examplean dati yun. No diya nga free gift ni Apo Dios. Nadalusan niya nga inaramin na.
Tapos itiday takit ko natin pa yung kaweran tayo tapno di arami tayo ti the more nga nakatukit din kasi niya namin ni Apo Diyos. Diyan nga mamalin. Kompleto naging bag di namin ni Apo Diyos. Managbasol tayo pala yung anda na tayong ni Haso Kristo tap nakasta may salakan tayo. Ngarod, nagtalek tayo lang ka ni Apo Diyos. Tima ko na nga faith alone, panangitakdar tayo ti kinapodno. At tipan na kaisalakan ket libre asagot free gift ni Apo Diyos kada tayo tao. Ngaron, madaya unay ni Apo Diyos, iti naramin na, iba nga dead night, iba mat, ng galmay sa natap ng kastap at siyente ti mga isalakan ni Aso Kristo laeng, awan ti sabali. Madaya unay ni Apo Diyos, naimbag, ngal daw kanya tayo. Amin.